Athiani FM, nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Mũtongoi wa kyama kya Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana vaingwa ũneenany'a na ũmwe meisa ũtwaĩĩsya silikalĩ ya Kenya Kwanza eka ũkomanĩa ĩleveni ene nthĩ masakũe atongoi ala mekwenda. Kalonzo aneena kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kĩsionĩ kya Ikombe ya Takũya kaũndĩnĩ Masakũ, vala wathingĩla vata wa nzama ya ũnyuvani mĩvaka ya IEBC o ta ũu, kana ũnyuvani ũsu wa mwaka ũkĩte nĩwethĩwa wa ũw'o na ũmĩlu. Joseph Mũsango nĩũtũmĩlĩe itho. Kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta nthĩ yake yovosw'a kĩũtongoi vate na kwĩtĩka kwa nthakame. Aiweta no nginya ũtongoi mũthũku wa ũlũsani ngwe, na vaingwa ũneenany'a o na ũmwe kwĩthĩwa wĩtwaĩĩsw'a eka ũkũninĩ wa kula. They said we must have a country that is run transparently, that is rid of corruption, because all of what we are seeing in this country, many parts of the continent, is government that takes control and then it is eating time. And that's one of the reasons. That's why we're rescuing it as Wiper Patriotic Front. We've come up with that clarion call of ukombozi. Ukombozi ni rescue. Ukombozi ni occupation for good governance in this country. It's no time for national conversation. We had that national dialogue. But the next dialogue must surely be driven by the people themselves exercising their constitutional right to vote, and vote in a manner that will not end in miscarriage of justice by way of having the wrong winner being announced as a winner. This will not happen again in Kenya. O tondũ wavũthĩĩsya wendekethyo wa kwenda kũveta kwonany'a kwa mosũngĩo ma kula, aiweta ta atongoi mayĩsa ĩtĩkĩla mbunge ya Senate na ĩla ya katĩ kũvĩtũkĩthya mũswada ũsu. But we pray to God is going to be delivered in a manner that will not cause bloodshed, in a manner that is going to bring national unity, and the people of Ol Kalou have shown it is possible. It's possible. The IEBC must take note. We saw the chairman saying, "Oh, no, no, there will be still live streaming." But that is his view as the chairman of Elections and Boundaries Commission. There's a bill already in the Senate, Mheshimiwa Senator Kavindu. Already, there's a bill proposing to do away with that. So this particular chairman, EFCON, he doesn't know that he can be overruled by the Senate. Of course, from there it must go to the National Assembly. We have no time, right? We do not have that time. Kuma Ĩkombe ya Ata kaũndĩnĩ ya Masakũ, ngilivoti ya Athiani nĩtawa Joseph Mũsango. Athiani FM. Mbunge wa kaũndĩ Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi na seneta wa kaũndĩ sya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu Muthama nĩmaũkũlya ene nthĩ mailembete Ũkambanĩ maikese kwĩtĩkĩla kũkengwa na mbesa nini na kũvathanĩa mbaĩ ya Mũkamba nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte. Asu elĩ maneenea sokonĩ wa Makutano Ĩkombe ya Ata kũya kaũndĩnĩ Masakũ, vala mamenda Akamba maendee na mũtw'ĩka Kalonzo Musyoka kenda kwosa ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya. Ĩmwe nĩmwenda kũseũvya Kenya, Ruto namba keke ata? Nĩmwĩsĩ andũ ala mũte na akaũndi mũtũmĩaa M-Pesa, mũitũmĩaa M-Pesa mbaitũ, ũkaia mbesa sya vau, yu avangĩte kana mũkataxiawa M-Pesa 16 kĩla mbesa mweekĩa vau, mbaitũ nĩmũkwĩtĩkĩla inyw'ĩ mũkaũkengwa na mũtu, nĩmwĩtĩkĩla mũkaũkengwa na mbesa na mĩto, kĩla kyonthe kĩũkayai na mũyĩka ta Ol Kalou. Vaa tienda ũneena wasya ũmwe, na tienda tũnengeanĩsye ndeto ta mbaĩ ya Mũkamba. Ndiasyaĩtye ona vaya Central ũndũ makwete woo kw'oko. Ũkethĩa vai vandũ tũthithũka. Tĩvika vandũ tasyona etha ngũa yakwa ya yellow, nĩamba ũthi ũmĩvitha nyũmba. Athiani FM. Ũla ũnaĩ mũsili mũnene makoani David Maraga nĩwavũthĩĩsye ũkũlyo wa President William Ruto wa kũweta na ene nthĩ ma Kenya maĩlĩte ũnenanĩsya ũnii wa nthĩ ĩno ya Kenya na kũsũĩa mwolooto wa mwaka wa 2026. Aineena na andĩki ma maũvoo, Maraga asya kana President William Ruto nĩ mũtelemu ĩtina wa kwĩthĩwa aemetwe nĩ ũtongoi na kwĩanĩsya maũndũ ala ma nthĩ ĩno ya Kenya. A national conversation on the development charter that we need to have. Has he just realized that he has been in office for 4 years? In fact, we are only 1 year to go. Please take this as Ruto is in a panic mood. He has realized that he is not with the Kenyans, so he is reacting to this. All this drama is because he has failed the Kenyans and he wants to see what he can salvage. But Kenyans know better. You know better than being deceived anymore. President Ruto has exalted our constitution. Those who know, remember, President Ruto was one of those who were opposed to this constitution. And come to the time he has been in power, he has violated the constitution more than any other president in the past. But he's telling us that the constitution contains all the Kenyans' aspirations. That's true. But aspirations that he has failed to fulfill. Ũneeni ta ũsu nĩwaneenwa nĩ ngavana wa kaũntĩ Makueni Mutula Kilonzo Junior ekũya ikombe ya ata kaũntĩnĩ ya Masakũ. 60. Wacha nikuambie tu ukweli. There are Kenyans who don't know what they are going to do tomorrow. The majority of Kenyans don't know what they are going to eat tomorrow. So we can't have a statement about Vision 2060. People are killing themselves, young people. Suicide has increased. Young people have lost hope. Mr. President, hakuna Vision 2060, my friend. Speak to young people and ask them. Degree holders. I had young people, Bishop in Thange, because of suicides. They had a vigil. 24-year-old graduates, 25. They don't want to be told about 2060. They want to be told where they can earn an honest living tomorrow. And this is where it starts. We can till our land, tutaenda mbinguni wakati Mungu atakuja, and we can make food. Athiani FM. Ngwatanĩo sya athũkũmi ma silikalĩ ya kaũntĩ Masakũ nĩsyatelemie kũtambaĩkya ũthũkũmi na kũtwaĩĩsya maandamano ma kũmĩlya kyumwanĩ twathi kũsukumĩa ma MCAs ma mbunge ya kaũntĩ Masakũ kũvĩtũkĩthya mbanjeti ya silikalĩ ya kaũntĩ sya Masakũ ya mwaka wa kĩũthũkũmi wa silikalĩ wa 2026, 2027, vala matũla mũtĩ ma MCAs ma mbunge ya kaũntĩ sya Masakũ maimakũnya na kũkinyĩa kũvĩtũkĩthya mbanjeti ĩsu. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Malukambo na livoti ĩsu. Employees, Monday is a public holiday in Machakos. By the way, we are occupying that assembly. It's not far from us. Monday tufanye kazi. Just give us the budget. Na twenda ũtavya County Assembly nĩtũkĩte Monday. Nĩ atongoi ma ngwatanĩo kĩvathũkany'o sya athũkũmi ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩvinda ĩla maneena na andĩki ma maũvoo sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ, yĩvĩta kũtambaĩkya ũthũkũmi kaũntĩnĩ Masakũ wa kwambĩlĩlya kyumwanĩ tũendete, mũvaka ĩla ma MCA ma mbunge ya Masakũ meĩsa kũvĩtũkĩthya mbajeti ya silikalĩ ya Masakũ ya mwaka wa ũthũkũmi wa silikalĩ wa 2026, 2027. Maineena matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Ruth John, nĩmatũla mũtĩ ma MCA ma mbunge ya Masakũ kwa kũselesya kũvĩtũkĩthya mbajeti ĩsu, mayathana kũtwaĩĩsya maandamano wa kwambĩlĩlya kyumwanĩ tũendete mũvaka mbungenĩ ya Masakũ. Kĩĩo kingĩ mũno nũndũ wa budget kũema ũvĩtũkĩthw'a ya 2026, 2027. Athũkũmi onthe nĩmũvoya kwa ndaĩa mũke twĩandamane ithyonthe. Aheshimiwa maitũ nĩtũmũnengete ndaĩa, lakini tũyũĩa mwona to kĩndũ kya kawaida. Ketha nĩ andũ awau, nĩvavikie vandũ yu ĩsaĩthĩa cover ĩsyambĩĩe ũthela, medical cover, athũkũmi mayĩkatĩ mayĩiitwa. Na tũyĩtĩkĩla kĩndũ kĩu. Monday, mũthũkũmi ũla w'onthe tũkethĩa wĩanĩ, twakwĩthĩa wĩanĩ Monday ĩ, nĩkĩkatia kyaeleweka. Siri nĩ numbers, vai kĩndũ kĩngĩ. Ũneeni wake nĩwaendany'a na wa Stephen Mutunga, ũla watũla mũtĩ ma MCA ma mbunge ya Masakũ kwa kĩla wamakonya ta mena kĩkono mũno kũvĩtũkĩthya mbajeti ĩsu. Nĩenda ũmwĩsũva andũ ma Masakũ through ambunge maitũ, nũndũ tũmanengete masaa kũvika kwa kwambĩlĩlya matukũ atatũ, mwai wa nyanya, maĩ maĩthĩwa mavĩtũkĩthĩtye budget ĩsu ĩla tũkwasya kana mavĩtũkĩthye keka tũkwate maũndũ. Wĩthĩe wathi sivitalĩ nũkwata ndawa, wathi sivitalĩ nũĩthĩa ndakĩtalĩ kana nũĩthĩa kĩla mũndũ, nũndũ mũndũ ũte na mbesa mũvukonĩ kwake ndatonya kũthi kũthũkũmĩa nesa. Maĩ maĩthĩwa mavĩtũkĩthĩtye, twĩmwĩsũva inyw'onthe andũ ma Masakũ, tũkomanei vaya County Assembly ya Masakũ, nĩ keka twĩthe tũtonya kũthing'ĩthĩlya ambunge aa maitũ matonye ũvĩtũkĩthya kĩla kĩthĩtwe nĩ wĩa woo. Na tũimatavya ambunge aa maitũ kana nĩtũmasyaĩĩsye ĩvindanĩ yĩĩ. O ũndũ maendee na kwĩkany'a nĩtũmene nesa ki. Woona maema ũvĩtũkĩthya budget ĩsu, kwambĩlĩlya wa kelĩ, amũkaa ũendete kwake nĩ keka akwate service. Nũndũ wamũnyuvie nĩ keka ũtethye. Ndwaamũnyuva nĩ keka ũkomwĩsũva. Ambunge ma Masakũ twenda ũmwĩkũlya kwa ndaĩa kwambĩlĩlya Monday kwakya saa 2 tũkethĩana vaya mũvĩtũkĩthye budget ĩsu tũilye vau, na mwavĩtũkĩthya nĩw'o tũkew'ana tũtonya kwĩw'ana. Ngĩripotia ithaa ya maũvoo ya Athiani FM kuma sivitalĩ mũnene wa Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Mwene kĩvĩla ngwatanĩo ya alimũ anene wa sukulu sya sekondalĩ kũya kaũndĩnĩ ya Makueni, ũla ĩngĩ nĩwe mwalimũ mũnene wa sukulu wa imwana wa Matiliku Boys ũla wĩ kũya kaũndĩnĩ ya Makueni, Johnston Ndivo, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya katĩ kwa kwĩthĩwa ĩseleetye kũtũma ilovia sya kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a kana capitation. Aiweta kana kũselewa kwa ilovia isu nĩkwĩthĩĩtwe kũikwamya mũno maũthũkũmi ma masukulu. Daniel Maingi na livoti ĩsu. Kyathĩ kya kũnenga mĩthĩnzĩo amanyĩw'a ala maneekĩte nesa mwaka mũvĩtu, Johnston Ndivo nĩwaweta alimũ anene kwĩthĩwa mayĩsĩla ĩvinda yũmũ kũtwaĩĩsya maũthũkũmi kĩvathũkany'o ma masukulu kumanwa na kũselew'a kwa ilovia sya capitation. Ainyenda silikalĩ yĩthĩwe yĩitũma ilovia ithi ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Maũndũ ma capitation yĩtũmĩte ta mwaka elĩ nũndũ ĩtũvingie mwaka ũũ nĩw'o tũkwate capitation ĩla ĩngĩ vyũ wa myaka ĩla ĩngĩ. Capitation yambĩĩie kũthi yolekete o polepole. Yoka 17,000, yoka 15, yoka 14, na yu nĩona ta ĩkũka 12. Nũndũ ta mwambee tanengiwe 6,500, na ta mũtu nĩ 3,500, isu nĩ 10,000, na ve possibility ya kũnengwa 2,000 tamu ya katatũ. Na isu ĩthane total ya 12,000. Nũndũ nĩtĩkũĩkĩĩa kana our new PS ũla twĩ nake nũtonya kũimprove maũndũ. Nena ũmwe, tĩsisye ũndũ ũtonya kũtũtethya ta masukulu. Masukulu maendee naĩ. Principals aingĩ ona head teachers ala mena JS matiũ meet expectations ila syĩ katika budget. Ngĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kuma Matiliku kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel wa Maingi. Athiani FM. Mũndũ ũmwe nĩwatiwe nĩ thayũ na angĩ 13 maendee na ũkwata ũiiti kũya kĩsionĩ kya Kabakia kĩla kĩ kũya Imenti ya ĩũlũ kauntinĩ ya Meru, ĩtina ũnywa nzovi kana ĩtina ũnywa ithano maimĩtw'a nzovi. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ mũnene wa maovisa ma volisi kĩsionĩ kĩu Ambrose Kyalo, ũla wakany'a ene nthĩ maumane na mĩtuo ya ũnywa syĩndũ mateũsielewa na kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ. Stanley Mutua, Stanley Mutua na livoti ĩsu. Weta kana ũũ mwana akwatie nthĩnĩ wa mĩtũngi ĩmwe nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kyumwanĩ kĩvĩtu, na vala wamĩkuie na kũthi kũmĩnyw'ĩĩa mũsyĩ, na ĩtina aĩa angĩ 13, na vala ĩtina wa kũnyw'a ithano isu kwa ĩvinda mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ate na ũtonyi wa kwona nthĩ, na vala aa angĩ malasimĩka kũsembwa sivitalĩnĩ ũmwe kĩsionĩ kya Makutano, Imenti ya ĩũlũ, kaũntinĩ ya Meru. Earlier today, one Martin Muriki, who actually was in custody of the 5 liters, when he woke up during the morning, apparently told that how comes that today we do not have sunlight? Apparently, this man had lost sight. He was taken to an hospital whereby apparently he succumbed. Later today, at around noon, 13 other persons who had taken the same substance with the deceased appeared at Kabakia Police Station with various symptoms. They have since been taken to Consolata Gitoro Mission Hospital at Makutano for monitoring and treatment. We have handed over the case to the DCI for more investigation. Kyalo nĩwamenda ene nthĩ mevathane na ũtũmĩi wa kĩla mateũmanya nĩ kyaũ, ũndũ ũmwe na nzovi ngũne mũngũ nĩ kenda kũsiĩĩa syĩko ta ii kũkũsĩĩwa ĩvindanĩ yũkĩte, na ĩngĩ aimenda asyai kũsũvĩa syana syoo ĩvinganĩ. We want to implore upon our people to desist from such reckless character. We also understand that the schools have closed and we have our pupils and students at home. Who knows, they may be recruited to such direction and take such substance. We may have some of them are not very steady. So I'm humbly asking and requesting members of public not to indulge into such behaviors. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kaũntinĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mutua. Athiani FM. Wene na wĩthukĩĩsya itho ya maũvoo kaliku saa 3 sya wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM. Itho nĩnĩ na kũsalukĩlya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩthũkũmanĩ kya mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya na nĩ wa Ilovi. Na nguthu ya atumĩa kuma Ũkambanĩ wa Mwea nĩyathingĩla kana ene nthĩ ma kĩvathũkany'o ala matũĩte kĩsionĩ kya Mwea maendeea na kwĩkalany'a na mũuo vate na ivathũkany'o. Maineena na itho ya maũvoo, atumĩa nĩmaumanĩa kĩla maweta kana nĩ mũtuo wa andũ ma kuma nza wa kĩsio kĩu kya Mwea kwĩkala maimatelemya kana mena mĩũnda yĩ kĩsionĩ kĩu. Vala mamĩenda silikalĩ o ta ũu yĩendee na ũtumany'a mũu kĩsionĩ kĩu, kenda ene nthĩ maeke ũvulũkana kĩla ĩvinda kethĩwa nĩ ivathũkany'o nthĩnĩ wa kĩsio kĩu. Tena watu wa Wambere wa ama yoyote. Na kama iko watu wanajaribu kupatanisha watu wa Mwea na Wambere, hiyo sio watu wa Mwea ama sio watu wa Wambere, ni wale watu wanaongoza hiyo vikundi. Na kama ni mali ya watu wamechukua, tafadhali, ninawaomba kwa heshima kubwa wawachalie raia na warudishe pesa za wenyewe. Serikali iko na haki. Na tumechoka na wimbo ya Mwea, Mwea, mashamba ya Mwea. I'm appealing to the government. Nafasi imefika na mashamba ya Mwea isihusishwe na siasa yoyote. Kwa hivyo, nawacha serikali ikuje imalize, wale wataepata wapate, na wenye kukuja wajue the priority hapa ni wenyewe wale wanakaa juu wanastahili kupatiwa, sio wale wanakuja. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kũliku saa itũ sa wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM.